Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Биһиги бүгүн бу тохсунньу 12 чыыһылатыгар буолар сиэр-туом туһунан кэпсэтиэхпит. Тохсунньу 12 чыыһылата. Төлкөнү ахтыы. Төлкөнү ахтыы тохсунньутааҕы айыы туомуттан биирдэстэрэ буолар. Орто дойдуга ийэ кут иччилэргэ олоро киирэр кэмэ. Итиннэ киһи дьылҕатын үрүҥ суруга суруллар. Бу иһин тохсунньу 12 чыыһылатыгар Киһи наар үчүгэйи саныахтаах, үчүгэйи саҥарыахтаах, онон биһиги бүгүн айыы айыыга, иччигэ, кукка-сүргэ туһаайан маннык алгыыбыт Дьэ, бу алака-чалака, билиилээх олох айыыта Таҥха Хаан Тойон үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин. Туску, туску, туску. Дьэ, алам-чалам, үөтүүлээх билии төрдө Сэһэн Таҥха тойон эһэм үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол, мичик аллай, истэһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин Ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, дуомал айхал. Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы санааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Уҥа диэки тохсунньу ыйы кытта добдугураччы кэпсэтэр тоҕус уостаах дуолан сэргэлээх айыы саҕыала, урааҥхай удьуора, дьоһуннаах олбохтон, туруктаах олохтон Киһилии кэпсэтэн, сахалыы саҥаран эрэбин. Үөһээ дойдуга төрүүрү төлкөлүүр үүт-аас олохтоох, үкэр куйаас тыыннаах Үрүҥ Айыы Тойон үрүҥ тыынын ийэ кут олоҕун халлаан аҕыс дьылҕаһыта, халлаан сэттэ таҥхаһыта Уруйдуу-айхаллыы айыы суолунан орто туруу дойду дьуларыйар оройугар, туйгуутуур уорҕатыгар, көй киинигэр, көмүс ураанньыгар олохтоох биэс эйгэ иччитигэр олохсута киллэрдилэр. Ол туһунан сэһэргиир сэһэммин, кэрэһилиир кэтит кэскилбин тыллаах чыычаах гына иччилээ дуу, саҥарбыт саҥам сабаҕатын, тобуллар тойугум номоҕун өрө дылбат, өлбөт-сүппэт уруйдаах төлкөнү олорт, силик буоллун Дом, көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ, үчүгэйдик сылдьыҥ, бары бука бары доруобай буолуҥ.